beromboq umur muq sirit pacu, atau yat jari dengan saq beromboq umur laguq ndeq tiniq pacu-pacu. Lueq bikas, sire lueq akal, sire lueq entan. Niki sudah digambarkan itu, diingatkan oleh Rasul. Sebaik-baik manusia bertambah usianya sirin pacu, selengeq-lengeq manusia beromboq umur laguq ndeq niniq pacu-pacu. Malam tanggal 1 Muharram, malam Jumat. Pelungguh sadang kocor seduh lueqan, lewat lueq bije, bayi, baloq em kumpulan. Ngendeng, ngendeng, ngendeng napi? Ngendeng nasehat. Karena itu akan manfaat. Ad-dinun nasihah, karena agama niki peringetan, pelungguh tiang butuh nasehat. Karena lamun ndeq tenasehat tiang pelungguh, lamun jaoq leq nasehat, ngoneq-ngoneq sede atit, ya. Lamun jarang terimaq peringetan. Ie entan bersih kehidupan tiang pelungguh setahun, lalu ditambahkan barokah, ditambahkan rezeki, ie entan yaq ngiring eleq ulama. Nah, eleq tang ngiring, nggih, Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasan. Anjurkan nike tiap tanggal 1 Muharram. Jangan lupa. Pelungguh tiang maraq baruq, deme tasadang susu niki, mut seduh siq pelungguh tiang, mut doe. Allahumma. Wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, karing sekali. Datoq nike bagu biase telu kali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul alim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Dane-dane pemuka agama, dane penghulu, takmir masjid, imam masjid, pemuka agama, pemuka masyarakat, pengelingsir, bapak ibu, hadirin hadirat, jamaah laki bini yang dewek tiang muliakan hormati. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang pelungguh sami masih tican sehat walafiat, zahir batin, sehingga leq kesempatan mangkin niki pelungguh tiang dapat ngiring mengikuti kajian rutin tiang pelungguh sami. Kehadiran kita bersama, kerauhan pelungguh sami, tidak lepas semua niki adalah satu anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, satu nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh sebab nike dawek sareng sami melafazkan kalimat tahmid dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salawat teriring salam kehalipan junjungan alam Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para keluarga dan sahabat-sahabat beliau, tentu dengan harapan dan doa tiang pelungguh, mudah-mudahan tican syafaah lemaq leq jelo kiamat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sami jamaah yang tiang muliakan hormati, inggih tiang pelungguh sami biasen jam saq maraq mangkin niki sampun benasiq. Iring dane-dane. Nggih, sampun te benasiq pelinggih, sampun mantuk jok gede. Tiang, ibu, bapak yang tiang muliakan hormati, perjalanan niki memang sudah ada yang mengatur. Tiang adeq saq kejer solat magrib leq deriki, berangkat tiang karena tau posisi jok Bat agak mancetan. 5.30 waktu sugul leq bale. 5.30 sugul leq bale, demen dateng pas leq STPDN niki, pertengahan dateng Waker, macet total. De, niniq tebeng lampaq haq jalur kiri. Enaq. Masin bau lampaq, bau lampaq enaq. Ndeqman dateng Masjid Puyung, ya lebih magrib. Gisiq macet. Akhir mauq kanuq demen araq celah sekediq, mbe tokaq sembahyang magrib, ndeq tau entun ngelek aspal ni, ngengoh, ie ampuk sembahyang magrib leq Masjid Gemel. Ie tok sembahyang magrib. Andeng kiaq terus perjalanan baruq, yaq terut motor niki, yaq terut mobil niki lampaq kalah sesoq, ndeq mauq sembahyang magrib, Bapak Ibu. Nggih, akhir tiang boyaq jalur lain. Amun jaq belok di jalur Gemel ni, muq pas leq Masjid Gemel tok sembahyang. Nah, muq mbe haq langat ni nani pokok bau dateng etuh. Yang jelas muq teleq jam, wah, Isya doang, wah, dateng niki. Nggih, ie taun baraq basen ulama bahwa pelungguh tiang manusie, tiang pelungguh insan, nggih, tiang pelungguh sami niki, nggih, ya napi aran berencane, harus setia nyampe jam semen. Laguq Allah Taala berkehendak lain, nggih. Nah, niki sudah diatur segale-gale, niki nenten araq kebetulan, ndeq kaq nyalahan jok dengan nyongkol dan lain sebagainya, aja ndeq, nggih. Ha, mule ie entat tatur, nggih. Ha, napi jage yaq terjadi, andai kaq nyampe magrib, napi jage yaq terjadi. Nah, niki semua itu ada hikmahnya, nggih. Nah, niki sekalipun tiaq tekerumun-rumun, nggih, araq doang hikmah. Badeq yang ngerumun baruq ibu, nggih. Kini tumben laluq base. Ah, tiang doang juru mati kuah dateng niki, Bapak Ibu. Nggih, laguq napi daye, ie entat tejap siq Neneq. Harus setiap solat Isya bae leq taq mulai leq malem Ahad, nggih, terakhir leq bulan Zulhijjah niki. Niki terakhir di taun 1446 Hijriah. Maraq basen beliau baruq, pelungguh tiang leq malem Jumat, ie tetaq ngiring awali lembaran baru di taun 1447 Hijriah. Hadirin wal hadirat, sami jamaah yang tiang muliakan dan hormati. Sebelum dewek sampean lanjutan pengajian tiang pelungguh di bulan saq sampun liwat, terlebih sangat penting gati deh. Karena malam Jumat niki malam tanggal 1 Muharram. Taun baru Islam saq perlu pelungguh tiang irupan. Bagian daripada syiar ya diumumkan. Hari Besar Islam maksudnya. PHBI maraq base singkatan, peringatan Hari Besar Islam. Nah, Hari Besar Islam maraq entan Muharram atau peringatan Tahun Baru Islam 1447. Bulan Muharram niki, ie jarang gati batur ketuan. Nggih. Jarang ente bahas, jarang ente ketuan siq batur, jarang ente ketuan siq jamaah. Ape kembe lemaq leq tanggal 1 Muharram, ndeq taq ngerayean, bito taq ngiring tabligh akbar, pengajian tanggal 1 Muharram dan lain sebagainya. Ie jarang gati teketuan, jarang ente musyawarahan. Bede dait bulan hari lain, Maulid, Nuzul, Isra Mi'raj. Padahal ie pade entan peringatan hari besar Islam. Laguq tiang pelungguh sami jarangan. Bahkan ndeq tuah ketuan luaq iur-iur ndeq tuah. Nggih, tetu ni, Bu? Silaq bae, laguq lamun hari besar, lamun taun baru Masehi jaq 2 minggu doang ndeqman tutuq bulan Desember, wah taq mbe to taq beli empaq lemaq uni, nate tunuq uni, niat bakar-bakar uni. Wah taq pikiran siq pelungguh tiang kenan. Ni wah karing rapet ndin wah araq dengan ketuan, kembe nani penghulu, napi kegiatan lemaq kan an taun baru Islam, berembe tata sambut kan. Tuan Guru mbe ayat dawegan ya, pesilaq ya, nyampean hikmah taun baru Islam 1447. Niki ndin wah. Allah, teketuan. Tebalik kenang. Mun niki jaq ndeqen badeq, nggih. Nah, baru antar umuman, nggih, tebalik kenang. Ndeqn araq dengan mahyur-yur. Niki. Nah, tiang pelungguh sami perlu niki. Bagian dari syiar. Nah, muq pelungguh tiang baruq temandikan ngiring, ie siq ngiring irupan di malem tanggal 1 Muharram nike adalah pelungguh tiang ngiring salat berjamaah magrib, salat napi aran isya berjamaah nggih. Nah, diawali dengan penutup akhir tahun tiang pelungguh ya, yakni dibaca berjamaah doa akhir tahun. Nggih. Nah, di hari Kamis nike terakhiran bulan Zulhijjah. Lalu setelah nike tiang pelungguh membaca doa awal tahun. Dua. Mengakhiri tiang pelungguh dengan doa, mengawali lembaran baru tiang pelungguh. Ibarat niki kertas niki, cek. Nah, niki kertas, ibarat tisu ni bersih. Muq isin lembaran niki araq 360. Nggih, 360 lembar. Muq leq malem Jumat niki lembaran pertame napi siq miaq isiin. Nggih, lamun lembaran, napi aran niki 1446 Hijriah jawab bih. Terakhiran lembaran niki misi lemaq leq jelo Kemis. Napi siq misi lembaran-lembaran, catetan-catetan. Nah, pelungguh tiang menutup tahun dengan mengharap, dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni dengan doa akhir tahun. Selesai nike pelungguh tiang membuka lembaran baru di tahun nike demen tame magrib malem Jumat. Sudah masuk tanggal 1 Muharram, tahun baru Islam. Niki tahun baru Islam. Napi aran, Ibu? Tahun baru Islam. Muharram. Nggih. Nah, deme toh bedoa, doa awal tahun, menjelang, menunggu waktu Isya, temandikan pelungguh tiang amalan, baca surah Yasin. Pire kali, Bu? Pire? Telu kali. Ndeq, Yasin, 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 muq uwah. Nggih. Laguq diulang jangke telu kali, kelueq ayat, 83 ayat. Nggih. Selesai nike, tiang pelungguh sami munajat, tiang pelungguh sami bedoa, tiang pelungguh sami nunas jok arepan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan permohonan yang terbaik. Nah, terus saq selanjutne, tiang pelungguh dianjurkan di malem nike, nggih, mengikuti, ngiring leq ulama. Lamun tuah ngiring leq ulama, insyaallah yaq polih barokah. Bagian daripada zikrus sholihin, tanzilur rahmah wal barokah. Mengingat, menyebut orang-orang soleh nike adalah ie sebab pelungguh tiang turunan rahmat Allah Ta'ala. Zikrus sholihin, mengingat orang-orang soleh, termasuk tiang pelungguh nenten sekedar mengingat doang, ndeq sekedar menyebut nama orang-orang soleh, namun pelungguh tiang yat ngiring maraq amalan orang-orang soleh, maraq amalan ulama. Teanjuran te leq malem tanggal 1 Muharram, ilin mulai inggas sembahyang magrib sampai sendeqman subuh atau sebelum salat subuh, temandikan pelungguh tiang minum susu Indomilk. Nggih, susu melek kenu. Ibu? Araq bedoe? Tu kene kali kios-kios nike. Kios kene ke. Nggih, ni ie teanjuran niki. Nggih, araq doe jaq memang, ie kesampean. Aden lamun lemaq Jumat mu liwatan. Ie bates ni, malem tanggal 1, malem tanggal 1 nike, mulai dari selesai magrib sampai ndeqman subuh. Mbih atau sempat. Deme mbian-mbian Kemis, pelungguh meli leq warung-warung. Ya, tu, warung-warung niki araq gantung-gantung nike. Begaq ano beli. Nggih. Atau haq kaleng. Atau haq napi aran araq leq Alfamart agak belo nu. Nggih. Nggih, nggih. Sawah araq anu, pembukaan nike. Pelungguh sadang kocor. Ni malem tanggal 1 Muharram, malem Jumat. Pelungguh sadang kocor, seduh lueqan, lewat lueq bije, bai, baloq em kumpulan. Nah, deme mah seduhun, nggih. Tiang pelungguh sami deme mah seduhun, Bapak Ibu. Apakah niki inggas magrib? Apakah niki tiang pelungguh sami inggas napi aran niki salat Isya atau yang jauq entaek jok ke napi aran niki ojok masjid, milu bacaan Yasin, takaq kocor napi, deme mantuk jok gedeng, kowor bije jari bai baloq pelungguh, enemen bareng. Laguq sebelum pelungguh enemen niki, sebelum pelungguh daran, pelungguh bedoe sekali. Nggih, doe ni bahasa. Mbe doe, "Allahumma barik lana fihi wa zidna minhu." Apal? Ibu? Masa mande bau engat dateng malam Jumat? Nggih. Allahumma barik lana fihi wa zidna minhu. Sekali nike. Napi kene, "Allahumma barik lana, ya Allah, berkahilah minuman kami ini." Berkahi napi saq mekenem niki, ya Allah. Berkahi napi saq mekenem niki, lalu tambahkan barokahnya, tambahkan rizki ojok kami semua sampai tahun yang akan datang. Dalam setahun niki, ya Allah, pelungguh icanin barokah, muq aden saq teromboq, wa zidna minhu, aden saq ditambahkan darinya, rizki ditambahkan darinya, berkah sampai setahun malik. Nggih, teanjuran teniki. Ye jari liwat siq doa akhir tahun, awal tahun, Yasin telu kali, salat Isya berjamaah, bedoe, muq saq terakhir leq malam tanggal 1 Muharram adalah minum susu putih awal tahun. No. Kembeqen Bapak Ibu, nike teparan aran tafaulan. Napi kenen tafaulan nike? Mengharap sesuatu, nggih. Napi aran melakukan sesuatu dengan mengharap mirip, ndeqn bine taun niki, ndeqn bine aden saq pelungguh tiang setahun nike dalam kebaikan. Setahun nike sepanjang tahun dijadikan tahun yang putih, tahun yang bersih, tahun di mana pelungguh tiang diliputi dengan kebaikan-kebaikan. Ye kene haq baruq niki karena putih niki melambang kesucian, melambangkan kebersihan, mengharap tafaulan, mengharap tiang pelungguh entah saq gaweqn baruq nike aden mirip-mirip maraq kebersih air susu putih kental manis ini, ye entan manis pengirup setahun. Ye entan bersih kehidupan tiang pelungguh setahun, lalu ditambahkan barokah, ditambahkan rezeki, ye entan yaq ngiring eleq ulama. Nah, eleq tang ngiring, nggih, Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasan. Nggih. Nah, niki. Jadi tiang pelungguh dianjurkan nike tiap tanggal 1 Muharram. Jangan lupa. Pelungguh tiang maraq baruq, deme tasadang susu niki, mut seduh siq pelungguh tiang, mut doe. Allahumma barik lana fihi wa zidna minhu. Sekali. Coba beriuk-beriuk. Coba ibu-ibu. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina. Ah, ye mirip-mirip beno. Lain taun tekadu hani kejaan. Lama ram ye, pokok ye wah aneh wasen. Ndeq. Nggih, Allahumma barik lana fihi wa zidna minhu. Araq nulis, catat niki nggih. Ingetang, doa minum susu. Ya, malam Jumat. Nggih, doa minum susu malam Jumat. Ah, memang jatin. Kembe beleq penghulu, nggih, mule jati. Maraq jamaah tiang ampure, Mukarram Tuan Guru, nggih. Yang ndeq tao nuni niniq tame, ye nyerek lamun melek kuni. Angkaq lamun ndeq tao enem susu jaq baum kadu aiq nasi. Nggih, aiq nasiq kadu ni kena. Nggih, pokok putiq. Nggih, aiq nasiq hang mi anu no mebait aiq, napi unin teparan? Aiq budak. Nggih, aiq budak. Aiq buraq unin tebalik jaan. Nggih, teperaya jaq aiq buraq unin. Lain kocet-kocet ibu dengan mun ndeq araq dot-dot anu ni laeq dengan mu iye sin tepenam kocet-kocet no. Apalagi naraq masih bewet-bewet dan sekediq no kemai ini. Mun ndeq tao siq no. Angkaq mun ndeq tao siq susu jaq, pokoqn putiq bau kadu aiq beras. Nggih, laguq sepale lalo, manu maiq entan tebeng amalan siq ulama ni. Ya Allah, mun sepale lalo, aran kadu aiq beras, Ibu. Nggih. Ah, mudah-mudahan saq teingetan niki tiang nggih. Jari pelungguh sami sadang kocor beleq nu. Inggas niki demen ngenem bejari niatan, adeq naq tebukaan kecerdasan, adeq saq tijan penter, adeq saq soleh, adeq saq ahli ilmu, ahli napi entan niatan. Nah, selama sampai setahun. Nggih. Nah, pelungguh tiang maraq atur kabaruq ngiring leq ulama. Insyaallah berkah. Jambuk matur baruq zikrus solihin. Mengenang orang-orang soleh, mengingat baruq sebut-sebut pasengan doang. Mun niki yat nirut bagaimana amalan ulama. Nggih. Nah, niki tiang pelungguh sami leq malem tanggal 1, nggih, malem Jumat. Nggih. Nah, malem Jumat, ha, tepat Jumat. Ni separo laun ndeq tao sebut Jumat, malem Sumat tu ni. Nggih, dengan malem Jumat, dengan ni malem Sumat tu ni. Nggih. Jadi sami jamaah yang kami muliakan, hormati, Allahumma barik lana fihi wa zidna minhu. Karing sekali. Allahumma barik lana fihi wa zidna minhu. Niki. Iya, mau. Nah, Bapak Ibu yang kami muliakan, hormati, sebagai renungan tiang pelungguh bersama, bergantinya tahun, maka bertambah usia tiang pelungguh. Ie ampun perlu telu dalam menyambut tahun baru itu. Adeq bedoe, pertame, muhasabah, kedue, mujahadah, ketelun, muraqabah. Harus. Mbe ntan ngiring muhasabah pelungguh tiang, nggih, muhasabah niki tiang pelungguh menimbang, hisab, renungi diriq. Beromboq wah umur nani. Mun wah beromboq umur tiang pelungguh, bekurang jatah leq bawen dunie niki. Selalu tiang mengingatkan dewek, mengingatkan diri tiang sendiri, dait tiang pelungguh saq hadir. Basen Nabi, dan sering tiang sampaikan tiap tahun itu, selalu tiang sampaikan itu, sekedar pengingat, laun saq lupaq laloq. Napi ndiken Nabi, khairun nas, sebaik-baik manusia, sebagus-bagus manusia, man tala umruhu wa hasuna amaluh. Sesolah-solah manusia, Bapak Ibu, adalah man tala umruhu, yang bertambah usianya. Tiang pelungguh beromboq. Wa hasuna amaluh. Dengan saq tekene sebaik-baik manusia, sesolah-solah manusia adalah yang bertambah usianya, wa hasuna amaluh, dan bertambah baiknya. Sirin beromboq umur, pelungguh tiang sere pacu, sere taat, sere pelungguh tiang, ie tat merenung, ie tat muhasabah diriq. Dari tahun ke tahun, berembe ntan berikhtiar, berembe ntan berusahe tiang pelungguh, adeqn tahun niki lebih solah daripada tahun saq mut liwati. Harus muhasabah. Sebelum pelungguh tiang tetimbang, ni aran muhasabah. Sendeqman tetimbang lemaq leq pengadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangkin tiang pelungguh mitot muhasabah. Timbang-timbang irup tiang pelungguh. Ie ampun Pelungguh tiang nike paling ngendiq dalam kelengkapan leq muhasabah, mujahadah niki. Muhasabah pelungguh tiang baruq menimbang, merenung, ngendeng. Ngendeng diriq. Oh, beromboq wah umur. Beromboq jaq umur berarti bekurang jatah irup. Mun napi kire-kire wah persiapan sangun tiaq mati, ie metendeng. Sehingge pelungguh tiang nike lamun leq haq baruq tiang ringkas saja, eleq muhasabah, mujahadah, muraqabah niki, tiang pelungguh harus bedoe lime eng. Adeq becat paham kene ki, Bu, sebelum tiang rentetan haq baruq telu niki. Lime eng nike, ie bedoe tiang pelungguh mesti sambut taun ni, si terenungi diriq dalam perubahan. Lamun ndeq araq perubahan leq pelungguh tiang, nyalaq. Hijrah niki kan berubah dari keadaan yang tidak baik menuju keadaan yang lebih baik. Nenten napi maknane hijrah tiang pelungguh sami yang pindah bemukim ndeq, yang pindah begobok ndeq, ya. Tetapi pelungguh tiang pindah dari karakter, dari sifat saq ndeq solah ke arah yang lebih solah. Nah, niki teparan aran hijrah, mengadakan perubahan eleq diri tiang pelungguh dari males jok ndeq males, eleq ndeq wah jok masjid, iniq jok masjid, eleq ndeq wah berjamaah, iniq berjamaah, eleq ndeq wah ngaji, iniq ngaji. Niki ada perubahan. Maka pelungguh tiang dait taun baru nike, pelungguh tiang harus hijrah. Hijrah itu adeq ngiring muhasabah. Hijrah nike pindah. Nah, makne pindah eleq tiang pelungguh, pindah dari karakter yang tidak baik, dari sifat yang tidak baik, dari care saq ndeq solah jok arah saq lebih solah. Eleq ndeqman tobat jok tobat, eleq ndeqman pacu jok pacu. Sengaq lamun pelungguh tiang ndeq ngaraqan perubahan dalam diri tiang pelungguh, ndeq tiaq selamet tiang pelungguh sami sampe akhirat. Ie ampun perlu berubah. Ie ampun perlu muhasabah. Ini de, ie bedoe, harus bedoe niki. Untuk tiap taun pelungguh tiang berganti sudah taun dari taun ke taun. Mase naq meniki-niki diriq terun ibadah. Mase naq meniki-niki diriq terun persiapan untuk akhirat. Kan maraq menike renungi. Napi pertame, eng saq pertame adalah ngendeng. Ngendeng tiang, eng saq kedue, jelas lambar. Eng saq kedue, ngendeng. Ngendeng, ngendeng. Eng saq ketelu, ngende. Ngundang, ngandang. Ie harus bedoe niki. Nggih, tiang ulang. Ngendeng, ngendeng, ngende. Nggih. Ngundang, ngandang. Nggih, itu harus araq eleq tiang pelungguh. Eng saq pertame ngendeng. Napi yaq tendeng? Irup tiang pelungguh. Oh, mut wah dateng taun beromboq umur. Rapet ganti mati. Mut tendeng harus tao ngendeng, harus tao ngendeng, ngendeng. Yat mati. Endeng bahwa tiang pelungguh irup niki akan berakhir dengan kematian. Mun ndeq sesirin beromboq umur, mu kebalikan siq haq baruq. Wa syarrun nas, base Nabi, selengeq-lengeq manusia adalah yang bertambah usianya, man tala umruhu wa sa'a amaluhu. Dengan saq beromboq umur, laguq ndeq niniq beromboq solah. Mendeng diriq mbe ta posisi, yam termasuk dengan haq beromboq umur muq sirit pacu, atau yat jari dengan saq beromboq umur laguq ndeq tiniq pacu-pacu. Kire-kire mbe tao koloq diriq, Ibu? Mbe pelek haq baruq nike? Beromboq umur sere pacu atau beromboq umur sere melece? Sere lueq bikas, sere lueq akal, sere lueq entan. Niki sudah digambarkan itu, diingatkan oleh Rasul. Sebaik-baik manusia bertambah usianya sirin pacu, selengeq-lengeq manusia beromboq umur laguq ndeq niniq pacu-pacu. Sampun amiaq nunggu pelungguh tiang, kene kapan-kapan kuah yaq bertobat, non tesenjuluq kain kapan tekelah. Nah, ie ampun perlu pertame ngendeng, endeng-endeng kehidupan tiang pelungguh. Ie maksud muhasabah baruq. Endeng-endeng irup tiang pelungguh. Be, jage ruen jelo bulan malem to diaq teboyaq siq malaikat maut, dan pasti kehidupan ini akan berakhir dengan kemati. Tapi sebelum pelungguh tiang merasakan itu, sebelum tiang mati, tiang pelungguh tebeng kesempatan leq irup, tebeng kesempatan leq umur tiang pelungguh untuk beribadah. Persiapan bekenah. Dengan saq mikir, dengan saq cerdas baruq adalah mun ngeling enjuk mati, inget enjuk mati, lalu dengan niki taun yaq persiapan diriq jari bekel yaq sangun mati. Ngendeng, endeng irup betah. Nggih. Lalu napi saq kedue? Ngendeng. Ngendeng ini ya nyimak pirengan pengajian. Nggih, adeq naraq isiq kembe, adeq naraq isiq ngendeng. Nggih, ngendeng umur, endeng, ngendeng, ngendeng napi? Ngendeng nasihat. Karena itu akan manfaat. Ad-dinun nasihat, karena agama niki peringetan, pelungguh tiang butuh nasihat. Karena lamun ndeq tenasihat tiang pelungguh, lamun jaoq leq nasihat, ngoneq-ngoneq sede atit, ya. Lamun jarang terimaq peringetan. Karena ilmu nike saq mum pirengan, ilmu saq mum dengah nike adalah, ye sinaq solah ati jiwe rage tiang pelungguh, ye ampun perlu ngendeng. Baruq ngendeng, endeng irup, endeng ruen ibadat, endeng ruen kejelo kemalem be lueq antat males ibadat tun ndeq, masih taq ye diriq lonto, tedem, tedem lonto leq bawon dunie niki kan menike. Kaya lah tiang pelungguh mah umur tesirit beromboq, saq mule ndeq tuah tuis tahajud, mangkin beromboq umur, sirit toaq, muq pirak ye anti diriq kaq tao sembahyang tahajud, lamun ndeq endeng diriq ndeq tao, Bapak Ibu, endeng, ngendeng, muq ngendeng, ngendeng nasihat, ngendeng peringetan, ilmu. Paham niki? Nggih, paham kan? Hak ngendeng baruq no? Ah, wong ndeq males kan ndeq tahajud berjamaah, subuh ndeq mauq. Muq pirang kaq iniq tao berjamaah, ya Allah. Endeng di, ngendeng. Wah toaq, kuan ni mase, naq ye diriq neq tao eti loas-loas, leq bangket ni. Nggih, yo, lumbar, beselanggah-langgah leq tekan masjid niki, wah tao tuah. Iya. Nggih. Mase ni diriq-diriq tukaq lokan-lokan leq kios ni. Yaq ndeq tao yaq begerak, ndeq menaraq waktu mutiaq tutup lepas berjamaah. Kengone tuh aran oke sekian, umur tah jangke 60, jangke 70 taun, ie teparan aran ngendeng. Mun ndeq ngendeng no jari tao. Harus tendeng. Ie aran muhasabah. Taun ni muhasabah. Terus saq kedue adalah ngendeng. Ngendeng niki mustami, pirengan pengajian, nasihat. Perlu tejauq jiwe rage niki jok nasihat. Mbe jage basen tuan guru, ie langan tetican. Leq base-basen, ie langan tetican pemahaman, ie langan tetican barokah ilmu yat amalan. Terus eng saq ketelun adalah napi baruq? Ngendeng, nunas, minta berdoa kepada Allah. Serah. Ya Allah, kaji tunas irup saq manfaat, irup saq barokah. Rezeki saq barokah, ya Allah, ican kaji adeq saq kaji istiqomah ibadah, mati dalam keadaan iman, Islam, tauhid, makrifat. Base Sasak. Ngendeng base-base tiang pelungguh nunas. Nggih, mohon kepada Allah Taala. Karena kembe tiang pelungguh sami, Bapak Ibu yang kami muliakan, selapuq saq hadir niki bedoe doang ATM. Wikan maran ATM. Nggih? Napi kene ATM? Araq bedoe? Ibu? Araq bedoe ATM? Selapuq bedoe niki. Laguq kadang-kadang ndeq tuah kadu ATM tiang pelungguh. Lime kali sejelo semalam ATM. Allah tempat meminta. Allah tempat mengiba. Allah tempat memohon. Harus guna. Piran taun? Tengah malem araq, tomaq kadu ATM. Laguq ndeq mah kadu ATM tengah malem. Kembe wah jam 7 temele. Merembe tomaq kadu ATM. Subuh ATM maraq eleq sembahyang sunat subuh. Napi basene tu? "Rakaatal fajr khairum minad dunya wa ma fiha." Sembahyang sunat subuh seno lebih baik daripada dunie lantung isin. Laguq langan tegunean. Kembeq? Sengaq saq wah jam 7.30 tat meleng. Besopoq ndeq Tuhan. ATM, Allah tempat meminta. Mbe malik, oh, kejelo araq ATM, araq. Araq aran solat duha. ATM pelungguh tiang, Allah tempat mengiba, Allah tempat memohon, Allah tempat pelungguh tiang menjerit, menangis di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waktu 24 jam nike full dengan ATM. Lime kali fardu, ndeqman sembahyang sunat, sembahyang sunat saq lain. Maka pergunakanlah kesempatan itu. ATM tiang pelungguh. Saq ketelun baruq adalah ngendeng. Saq keempat, ngundang. Napi yaq tundang? Mbe ntat undang pahale. Mbe ntat undang amal soleh tiang pelungguh, saq yaq jari bekel sangun tiaq mati. Lalu saq terakhir, saq kelime, saq kelime adalah ngandang. Ambe aran ngandang. Kan lamun teroah no, Ibu, ngandang. Napi tandang? Pesaji. Lemaq, lamun tuah tiang pelungguh sami napi yat ngandang. Karing tiaq bahagie, karing tiaq seneng, yat ngandang eleq surgen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetandang ruen balesan-balesan, ruen pahale yaq mandang. Mbe ruen pahale saq ngaji, mbe ruen pahale sedekah, mbe ruen pahale puase, mbe ruen pahale haji, mbe ruen pahale ibadah-ibadah saq lain, ye tom yaq ngandang. Lamun mangkin ndeqman nampak, ndeq araq yaq mandang mangkin, ndeq araq ngandang mangkin. Masih teinformasian, masih tecerita, oh, menike ruen kelebihan, menike ruen fadilah. Tom jelas-jelas yaq ngandang lemaq eleq napi ruen saq mut gaweq leq bawen dunie niki, ye yaq ngandang lemaq leq akhirat. Paham? No, Ibu? Ibu? Ibu-ibu? Paham? Ngandang. Mudah-mudahan segi pelungguh tiang niki ngandang kebaikan, ngandang barokah, ngandang, nggih, nah, niki ngandang ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Nah, niki Bapak Ibu yang kami muliakan, hormati, sebagai modal, sebagai persiapan tiang pelungguh. Nah, baruq niki leq ngundang nike, ye taoq mujahadah. Napi mujahadah niki? Bersungguh-sungguh. Fastabiqul khair. Ye taoq kadun. Berlomba-lomba dalam kebaikan, bersungguh-sungguh beribadah, bersungguh-sungguh berjuang. Sengaq segale aktivitas tiang pelungguh solah lengeqen akan kembali kepada tiang pelungguh sami. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Saq solah-solah nike akan kembali jok pelungguh tiang, pun menike masih lamun lengeq-lengeq yaq tulak. Solah, solah yaq mauq, solah tegaweq, solah yaq dait, lengeq tegaweq, lengeq yaq dait. Tergantung bibit benih napi saq mum sangkur, maka itulah yang akan pelungguh tiang panen. Nike manik Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha." Ini adalah mujahadah, bersungguh-sungguh dalam kebaikan. Lamun tiaq bermalas-malasan, jaq nyalaq aja. Mut saq bedait malik di taun-taun yang akan datang. Iya, ampun sise-sise nomor, fastabiqul khair. Berlomba-lomba dalam kebaikan. Karena selapuq nike akan kembali ojok tiang pelungguh. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Itu. Harus mujahadah, harus bersungguh. Yang terakhir adalah muraqabah. Muraqabah niki pelungguh tiang diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tesermin, tecingakin tiang pelungguh. Kurang lebih, ya, atur dewek, nggih. Lihat telu baruq nike secara, napi araq zahir dak matur untuk bisa dipahami oleh tiang pelungguh. Pertama, muhasabah, sampun yang jelas. Kedua, mujahadah, bersungguh-sungguh dalam kebaikan, dalam ketaatan, berjuang, berjuang untuk kepentingan akhirat tiang pelungguh. Sibukkan diri tiang pelungguh untuk kepentingan akhirat tiang pelungguh. Nendeq sampai pelungguh tiang bebase, nendeq sampai pelungguh tiang melangkah, melainkan langkah dait perjuangan tiang pelungguh, ucapan pelungguh sami ziyadatul khair, ye langan yaq beromboq kebagusan, ye langan yaq beromboq kesolahan. Lalu yang terakhir adalah muraqabah. Tiang pelungguh sami diperhatikan, tesermin, tecingakin siq Neneq. Hatta luang daun sekalipun taoq ndeq lepas leq pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, ndeq lepas. Allah Maha Melihat, Allah Maha Mengetahui. Yang pesogolan maupun ndeq isin ate tiang pelungguh, pasti tewikan isiq Allah Ta'ala. Nah, kan niki muraqabah, tiang pelungguh sami diawasi oleh Allah Ta'ala. Adin Nabi, ie jari benteng, ie jari pengandaq tiang pelungguh sami, ie sampai meninggalkan kewajiban, ie jari pengandaq, ie sampai larang menjalan, apa, gawe napi saq telarang siq Neneq. Harus netur. Saq telu M baruq nike, muhasabah, mujahadah, muraqabah. Insyaallah, ie wah sebagai perubahan tiang pelungguh dalam menyambut tahun baru Islam 1447 Hijriah niki. Nggih. Nah, niki setengah jam lebih tiang sampaikan jok pelungguh cukup niki. Nggih. Nggih, Bapak Ibu. Nah, mudah-mudahan apa yang tiang sampaikan niki manfaat untuk dewek pribadi dan kita semua. Insyaallah, pembahasan saq bulan piran ndeq bau sambung mangkin. Hamuk sampean baruq bagaimana pelungguh tiang mempersiapkan diri menyambut tahun baru 1447 Hijriah. Selamat menyambut tahun baru Islam 1447 Hijriah. Mudah-mudahan, moga-mogi Allah Subhanahu wa Ta'ala ican tiang pelungguh sami adin saq napi ruen taseq ngiring, nggih, dalam kehidupan niki, adin tahun yang akan datang niki lebih baik daripada tahun-tahun yang sudah tiang pelungguh lewati. Akhirul kalam, sekian dan terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك